Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv 5 hlaax 22, 2026 nyei ziangh hoc, yie gorngv diuh loz-hnoi gouv. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux daix janx ndaamv-haeng nyei gouv. Mienh gorngv se seix zaangc mienh naaiv, zoux haaix nyungc naaiv mbuo oix zuqc faix fim nyei, mv dungx huon zoux dorngc, mv dungx huon zoux pien, mv dungx huon waaiv mienh. Mbuo zoux zuqc dorngc, zoux zuqc caqv mingh nor, aengx lauh mv baac aengx maaih norm ziangh hoc, mbuo ganh haih gorngv cuotv daaih fai se yaac mienh ganh haih hiuv nyei. Hnangv haaix nor bingx yaac bingx mv jienv. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux m'diuc jauv-louc naaic mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc zipv jienv muangx oc. Loz-hnoi naaic se maaih norm laangz wuov, maaih ziouv mienh, maaih dauh ong jauv buov dauh gu'nguaaz, i muoz dorn jauv muoz sieqv. M'ziouv mienh naaic se yaac m'daaih mv jomc, mv butv zoih nyei, baengh baengh jiex duqv nyei. La'buo ziangh daaih yiem seix zaangc naaiv se daaih zuangx lingh zuangx ndeic, zoux mbiauh hueiv nyanc hnangv. Ninh nyei dorn-hlo wuov dauh wuov yaac m'daaih jienh cin nyei oc. Biauv zong naaic maaih nyungc gong-bou leih dauh, ninh zuqc yaac m'daaih zoux duqv taux nyei. M'dauh ong naaic ninh nyei auv yaac daic nziouv mingh. Ninh ganh dorh jienv mv deix gu'nguaaz zoux nyanc zoux hopv hnangv. Ninh nyei dorn-faix m'dauh naaic ninh yaac nzauh deix nyei. M'dauh ong naaic, weic m'dauh dorn da'naaiv naaic se yaac m'daaih mv nangc muangx gorngv lorqc. Haaix zanc jienv kangv oix jauv doic mingh nziaauc, mingh hopv diuv, mingh ndouv zinh. Ziangh hnoi ziangh muonz mingh zuqc yaac mv haih nzuonx aac. Mingh taux ninh ganh yiem gaux nziaauc gaux, ninh cingx daaih nzuonx hnangv. M'dauh ong naaic ninh hnamv daaih ninh nyei jaa-dingh, ninh nyei gu'nguaaz nor, yaac m'daaih baengh baengh jiex duqv nyei. Kungx maaih m'dauh dorn da'naaiv naaic kaav deix ninh nyei hnyouv. Ninh nzauh heix nzie lauh deix naaiv yaac mv haih zoux mv benx mienh dauh dorn aac. Yaac mv haih maaih seix zaangc benx yaac mv bei nor. Ndongc haaix nyei njaaux yaac njaaux mv muangx, gorngv longx yaac mv muangx, gorngv ciouv yaac mv muangx. Maaih wuov dauh sieqv nor yaac m'daaih sieqv lai, zinh zingx hlo, zuqc yaac m'daaih haih zoux duqv gong, tengx mangc duqv ngongh. Ndorm muonz nyei gong naaic ninh m'daaih haih zoux nzoih nzengc aqv. Zuqc jienh nyei lorqc, haaix nyungc zuqc yaac zoux duqv taux haic nyei. Dauh ong naaic ninh zuqc yaac mv nangc nzauh heix mbu'ziex. Norm ziangh hoc naaic se maaih dauh janx ndaamv-haeng yiem ganh norm nquenc daaih naaic, bieqc la'buo naaic laangz daaih maaic huox, maaic fei suix, maaic sim, haaix nyungc ninh yaac m'daaih maaic nyei lorqc. O, lauh mv lauh ninh yaac dorh jienv ninh nyei huox daaih naaic maaic aqv, dauh janx ndaamv-haeng naaic. Daaih gau naaic se yaac m'daaih camv haic aqv loh. Haaix zanc ninh zungv oix bieqc m'dauh ong mbuo naaiv mingh hopv wuom gorngv waac la'haaix. Dauh ong mbuo biauv mienh naaic se longc ninh nyei ga'naaiv ninh yaac m'daaih bieqc, mv longc ninh zungv yaac m'daaih bieqc nyei. Zoux gau guenx haic aqv, hnangv yietc biauv mienh nor. M'dauh janx ndaamv-haeng naaic ninh daaih se haiz guenx haic, ninh cingx daaih heuc m'dauh ong zoux aa gorx, heuc m'dauh ong nyei dorn naaiv zoux gorx, heuc m'dauh ong nyei sieqv naaiv zoux ndau wuov nyei sieqv muoc nor. Ninh mbuo daaih nyiemc jienv cien, nyiemc jienv muoz-doic, zoux duqv ndongc haaix nyei guenx, ndongc haaix nyei longx maah. Haaix zanc ninh taux naaic mv baac aeqv, Ninh zouv youc maaiz jienv lai maaiz jienv orv la'haaix daaih naaic zouv yiem naaic nyanc. O, mv biauv mienh se youc m'daaih oix nyei lorqc, m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic. Ziangh biauv mienh zouv youc m'daaih hnamv m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng nyei. Zouv youc m'daaih se mangc m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic benx ninh mbuo nyei dongh wuov yietc biauv mienh hoc aqv. Zoux gau naaic m'biauv mienh ninh mbuo youc m'daaih mv haih zorng mbungh yietc deix loh. Gorngv se m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic hnyouv longx haic nyei nor, m'daaih ninh mbuo hnamv daaih se mv haih zoux haaix nyungc ciouv bun ninh mbuo aqv. Cingx maaih zoux longx hnangv nor, ninh mbuo daaih mv zorng mbungh haaix naaiv. O, ninh mbuo mv hiuv duqv aqv. M'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic se ninh buatc m'dauh ong naaiv maaih dauh gu'nguaaz sieqv. M'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic ninh hnamv oix zoux longx, nduov m'biauv mienh oix ninh daaih njang hnoi ninh maaih ziangh hoc ninh nduov m'dauh sieqv hnamv ninh oix ninh nor. Zoux gau naaic se m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic ninh youc hnyouv ndongc haaix nyei guaix, zuov m'dauh ong yiem biauv, zuov m'dauh ong nyei dorn la'haaix yiem biauv naaic. Ninh daaih taux naaic se zuov m'dauh sieqv ganh yiem biauv wuov hinv wuov. Ninh daaih gorngv waac ndongc haaix nyei longx, maaiz nyungc wuov nyungc bingx jienv bun, nduov ndongc haaix longx oc. Haaix zanc naaic zuov youc oix jauv m'dauh sieqv gorngv waac camv nyei, oix nitv m'dauh sieqv fatv nyei. M'daaih nor deix nduov gau ziangh hoc camv, ziangh hoc lauh jienv mingh. M'dauh sieqv ninh youc haiz oix m'dauh dorn aqv loh, oix m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng aqv. Mv baac m'dauh sieqv zuov youc m'daaih gamh nziex ninh nyei gorx mbuo mv tongx ix. Gamh nziex ninh nyei gorx la'haaix mv tongx ix, ninh se daaih i dauh bingx jienv ndongc haaix nyei longx maah. Ndongc hnoi naaic se zuov biauv zong mv maaih haaix dauh yiem biauv, la'buo cingx daaih wuov ndau jauv doic nitv doic qam jaax la'haaix, jauv doic bueix la'haaix aqv. Zuov maaih jienv domh mienh la'haaix, ninh gorx mbuo la'haaix yiem biauv nor nyungc, la'buo yaac m'daaih i dauh gorngv waac mv baac gorx gorx muoc muoc hnangv. Zoux daaih se ndongc haaix nyei, i muoz ndongc haaix nyei longx hnangv, mv baac yaac mv maaih gorngv se oix jaax haaix nyungc. Bingx duqv ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic nyei jienv aqv. Zoux gau naaic maaih hnoi m'dauh ong naaiv ninh mingh wuov ndiev mingh zoux ndeic, ninh ganh mingh hnangv. Ninh nyei dorn-hlo m'dauh yaac mingh hei mingh maaiz ga'naaiv maaiz huox, bun ninh nyei sieqv m'dauh yiem biauv mangc biauv goux biauv. Maaih dorn mbu'ndongx dauh naaic se, dorn da'naaiv dauh naaic se yaac daaih mv haih gorngv deix muangx gorngv aqv. Lungh hnoi naaic ninh oix zoux gong nor ninh m'daaih zoux hnangv. Mv zoux nor ninh yaac m'daaih ziangh hnoi mingh jauv doic nziaauc mingh ndouv zinh aqv. M'hnoi naaic se yaac m'daaih ninh dorn da'naaiv dauh naaic yaac m'daaih daauh muonz wuov m'daaih mingh jauv doic nziaauc hopv diuv nyei aqv. Mingh jauv la'buo hopv baac diuv daaih ziangh muonz ndouv gau zinh naaiv. Taux naaic hnoi zuqc yaac m'daaih mv buatc nzuonx haaix ndau nyei. M'hnoi naaic dauh Janx-Ndaamv-Haeng zuqc se aengx dorh jienv ninh nyei huox bieqc naaic laangz daaih maaic maah. Daaih taux norm biauv yaac hiuv duqv ziangh biauv mienh mv maaih haaix dauh yiem biauv. M'dauh sieqv ganh yiem biauv hnangv. O, ninh daaih jauv m'dauh sieqv yiem ndau gorngv waac, i dauh zorqv gaengh guon jienv bieqc wuov biauv gen mingh yiem naaic gu'nyuoz coux daaih zoux la'buo nyei 15 tin aqv. Qam qam njangx njangx bueix bueix hnangv nor deix daaih sueih binc ninh mbuo tinx, sueih binc ninh mbuo zoux hnangv. Zoux gau m'dauh ong naaic hnoi ninh yaac nzuonx nziouv nyei. Nzuonx taux ndau gamh buoqv naaic ninh mangc buatc biauv yaac m'daaih mv maaih yietc dauh mienh yiem biauv nyei, yaac haiz ndau wuov muang nzieqc hnangv. Ih, naaic yaac mv buatc ninh dorn-hlo gaengh nzuonx mingh gaanv hei aqv. Dorn da'naaiv zuqc yaac mv buatc nzuonx. Ninh sieqv se yiem biauv mangc biauv mv baac yaac haiz muang nzieqc nyei hnangv, mv haiz ko lo haaix ndau. Ninh cingx daaih hnangv daaih viv, haiz heuc huaang huaang heuc liqc liqc nor. Hei heng mingh ciepv ndau naaic gaengh mangc, yangh naaic gaengh qangx bieqc gu'nyuoz biauv. Yo, naaic gaengh qangx naaic se yaac m'daaih jangv nyei, mangc duqv tong gu'nyuoz biauv mingh. Gu'nyuoz biauv la'buo nyei gen wuov yaac mbaeqc jienv njongc mbaeqc jienv datv nyei lorqc, mv baac aeqv, naaic datv yaac saav nyei, mangc gu'nyuoz gen daaih tong tong longx longx hnangv. Mangc buatc ninh sieqv jauv m'dauh jaa-ndaamv-haeng daaih yiem naaic gu'nyuoz coux qam jaax, zoux la'buo nyei 13 tin aqv. Zoux daaih se meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih oix yie, oix meih, hec nyei hoc, qam zuqc jaax mv haih guangc nyei. Dauh ong naaic ninh hnamv hnamv, ov, gengh se haiz liemh zeih haiz qiex jiez jiex loh. Ndongc haaix ipv ipv mv duqv njiec, yietc zeix hnamv yietc zeix qiex jiez hnangv. Ninh hnamv daaih se m'dauh jaa-ndaamv-haeng naaiv ninh korv-lienh, haaix zanc taux naaic zouv bun nyanc bun hopv, bun dorngx hitv bun dorngx bueix. Mv hiuv duqv aeqv, zuov ninh mv yiem biauv yaac mingh jauv ninh nyei sieqv hnangv naaic zoux. A'hitv deix nor, mienh hiuv duqv nor, mv nyungc ninh nyei sieqv naaic waaic mengh dauh aqv. Bungx mingh aqv, mv maaih mienh longc aqv, hnangv haaix nor deix zoux nor. Ninh hnamv hnamv ninh cingx daaih jiex jiex nyei, ninh yaac hei heng koi gaengh bieqc mingh aqv. Longx ciouv ninh daaih mv gorngv maah. Ninh mingh jun ndeic naaic se nanv zung ngiu nor, ndaam jienv ngiu naaic, mbuoqc dauh gan jienv sin nzuonx. Bieqc gu'nyuoz mingh buatc ninh sieqv jauv m'dauh jaa-ndaamv-haeng yiem naaic gen naaiv. Ninh daaih nanv jienv ngiu baeng bieqc mingh. Longx ciouv mv gorngv loh, daaih zorqv ninh zung ngiu naaic, nanv jienv m'daaih longc nzengc qaqv yietc siangc nqaaux njiec m'dauh jaa-ndaamv-haeng nyei m'nqorngv mingh. O, m'dauh jaa-ndaamv-haeng se m'daaih ndingv ndingv nyei njangx njiec m'ndau coux nyei lorh. Aav, ninh haiz qiex jiez haic, ninh zorqv a'hnamv liemh ninh sieqv mborqv aqv. Mv baac aeqv, caux ngiu a'mborqv ninh sieqv nor yaac hnamv daaih se jangx zuqc m'daaih ganh nyei sieqv, ganh nyei nziaamv-fei hnangv, yaac aengx haiz korv-lienh nyei, yaac haiz njiec mv duqv buoz mborqv. Buatc m'dauh jaa-ndaamv-haeng naaic njangx njiec naaic coux mingh, ndingh ndingh ndingv ndingv nyei, yietc dangh gong jiex yaac mv buatc dongz nyei loh. Ninh hnamv daaih se yaac gamh nziex aqv. Mv nzunc naaiv yaac ga'qiex fiu aqv, mv baac aeqv, yaac haiz gamh nziex nyei, ninh sung buoz mingh huo, haiz ziangh sin hietv naamh wuov, zorqv mbu'ndoqv mingh sei sei naaic ndau wuov nyei dauh jaa-ndaamv-haeng nyei mbu'zorng naaic aqv. M'daaih haiz mv haih tauv qiex nyei loh. Gengh gamh nziex jiex loh, mv nzunc naaiv gengh hoic aqv. Zoux dorngc domh sic nyei nor maah. Naaiv gengh mv haih fungc zoux, naaiv ganh yaac gox aqv. Mv haih dorh mv duqv m'dauh jaa-ndaamv-haeng nyei sei naaic mingh bingx haaix ndau. Ninh cingx daaih zorqv m'dauh jaa-ndaamv-haeng naaic zorqv tor ndortv naaic coux ndaangc daaih, zorqv suangx opv jienv heuc ninh sieqv mv dungx gorngv. Heuc ninh sieqv guon jienv gaengh naaic haaix dauh daaih heuc mv baac mv dungx koi gaengh nor. M'daaih yiem naaic biauv zuov jienv, cin-maanc mv dungx mingh haaix ndau, mv dungx bun haaix dauh bieqc biauv. Ninh mingh lorz ninh nyei dorn-da'naaiv wuov dauh wuov nzuonx daaih, jauv ninh dorh m'dauh jaa-ndaamv-haeng nyei sei naaic mingh biopv bingx longx nor. Weic zoux haaix nyungc ninh yaac mv mbuox ninh nyei dorn-hlo. Weic ninh nyei dorn-hlo naaic se mingh gaanv hei. Naaic hei se yaac yiem go nyei ni, oix mbuox yaac mingh mv taux mbuox. Ninh cingx daaih gan jienv naaic saau jienv ndau laangz mingh. Ninh dorn-da'naaiv naaic se jienh jauv doic haaix dauh, jienh yiem haaix nor dorngx ndouv zinh wuov ninh yaac m'daaih hiuv nyei. M'daaih doix jienv deix dorngx wuov mingh lorz maah. Mingh lorz gau cingx daaih buatc m'dauh dorn-da'naaiv. Ninh gorngv se, Ov, a'gorx biauv zoux mv hingh gong. Heuc m'dauh dorn-da'naaiv naaic njongh nzuonx daaih tengx dangh a'gorx nor. Dorn-da'naaiv naaic nziaauc zuqc m'daaih se mv haih nzuonx lorqc. Ziqc zingx ndouv zinh ziqc zingx suei. Ninh gorngv se ninh mv nzuonx, heuc ninh gorx gunv nzuonx aqv, a'hitv deix nzuonx daaih ninh daaih mangc zoux nqa'haav nor. Ninh gorx ndongc haaix gorngv ninh mv nzuonx oc. M'daaih zorqv a'hiemx ninh gorx nyei. Ninh gorx gorngv se aav, ninh nyei gong gengh jienv haic nyei. Heuc ninh dorn-da'naaiv naaic ganh nzuonx siepv deix tengx ninh dangh ninh zoux mv hingh nor. M'daaih yietc bieqc gorngv yietc bieqc nanv jienv ninh dorn nyei buoz tor. Ninh dorn daaih domh da'laatc nzaanc nyei mv duqv, zuqc zuqc gan jienv ninh nyei gorx nzuonx daaih. Nzuonx mbiaangx ndau ndaamv-jauv ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh dorn maah, Ov, da'naaiv aac, ih hnoi naaiv gorx gengh se zoux dorngc domh sic nyei aqv. A'gorx buatc dauh jaa-ndaamv haeng naaic se daaih mbuo naaiv, mbuo mv hiuv duqv se hnamv daaih ninh se longx haic nor. Ninh daaih nduov meih nyei muoc naaic mingh wuov ndau, jauv ninh bueix la'haaix zoux, zoux daaih daaih doix mv zuqc deic-bung leiz nyei aqv. A'hitv dangh naaiv se zoux meih nyei muoc nyei mengh dauh waaic, mv maaih dauh longx aqv. A'gorx hnamv zuqc haiz korv-lienh meih nyei muoc haic, cingx daaih haiz qiex jiez m'daaih jaa-ndaamv haeng haic nyei. Liemh zeih qiex jiez daaih ipv mv duqv aac, a'gorx yaac m'daaih longc naaiv ngiu mborqv ninh, ziangh zuqc mborqv zuqc daic nyei aqv. Mv haih fungc zoux aqv, da'naaiv aac. Meih oix zuqc gan jienv a'gorx nzuonx mingh mangc gaax. Dorh mingh biopv jienv wuov huaav mbuo wuov nzong hauh nqimv gorn ndau naaic, bingx jienv naaic hnangv, mv haih fungc zoux aqv nor. Ninh dorn da'naaiv se hnamv hnamv, Ov, wuov se mv dorngc dorngc nyei aqv. Zungv daaih zuqc hnangv naaic zoux hnangv, mv haih fungc zoux aqv. Cingx daaih i dorn-diex nzuonx mingh. I dorn-diex zorqv jienv porng dorh jienv mingh. M'huaav haaix nqimv lomc naaic, haaix nqimv gorn naaic mingh witv kuotv loh. M'daaih heuc ninh sieqv naaic yiem biauv se guon longx gaengh, cin-maanc mv dungx koi gaengh. Ninh sieqv daaih yiem naaic biauv zuov longx nyei. Ninh nyei dorn-da'naaiv jangx dauh ong naaic se ndaam jienv porng dorh jienv nzuqc ngau mingh huaav hauh nqimv gorn naaic mingh witv kuotv daaih biopv m'dauh jaa-ndaamv haeng nyei sei maah. Mingh taux huaav naaic se mbietv mbietv njang dorngx daaih witv loh. Ninh mbuo se yaac mv witv kuotv nor deix jangv witv faix nyei hnangv. Mv baac witv ndongc haaix nyei ndo. Gamh nziex hitv dangh mv biopv jienv nor wuov, dungx fai se juv yaac mingh gueix cuotv daaih. Mienh hiuv duqv nor wuov nzunc siangx yaac bingx jienv aqv nor. Ninh mbuo daaih witv gau gengh se ndo haic aqv. Aav lamh deix ndongc wuov i dauh mienh souv jienv wuov hoqc hlang loh. Zuov gau se huaangx ninh mbuo cingx daaih dorh dauh jaa-ndaamv haeng nyei sei dorh mingh an nor kuotv biopv. Ov, aav lamh huaangx aqv. Ninh dorn-hlo naaic taux biauv daaih. Ninh diex mbuo mingh witv kuotv yaac mv gaengh nzuonx, ninh haiz ninh muoc cingx daaih gorngv mbuox ninh, ninh diex naaic mborqv zuqc m'daaih jaa-ndaamv haeng daic nyei aqv. Mv haih fungc zoux, m'daaih oix zuqc bingx jienv mingh hnangv nor. Ninh se yaac m'daaih korv-lienh ninh diex, yaac aengx gamh nziex aav dangh ninh muoc waaic mengh dauh. M'daaih dorn-hlo zungv yaac m'daaih tengx bingx jienv loh. M'daaih mv gorngv haaix naaiv, m'daaih muangx nziec nyei. Zuov gau naaic, ninh diex jauv m'daaih dorn-da'naaiv naaic witv baac kuotv nzuonx daaih. Zuov huaangx nziemx lauh nyei. Ndaamv muonz zuov mienh buoz njormh maiv hitv wuov, la'buo cingx daaih ciau ciau zorqv m'daaih jaa-ndaamv haeng nyei sei naaic gaeng jienv, dorh jienv mingh biopv jienv huaav naaic norm ndo wuov kuotv naaic, biopv jienv naaic hauh nqimv gorn maah. Ninh mbuo ganh nziex mienh hiuv duqv aqv, ninh mbuo biopv jienv naaic hauh nqimv gorn, ninh mbuo yaac aengx zorqv witv witv deix hauh nqimv dorh mingh biopv zuangx jienv naaic. Zoux daaih se mienh mv buatc buatc nor, mienh gorngv se naaic m'deix mienh naaic zuangx hauh hnangv nor. Zoux gau, ninh mbuo zuangx jienv m'deix hauh naaic norm kuotv gu'nguaaic. Liuz i buo huaang jiex, m'dauh ong naaic aengx hnamv cuotv diuc ndau wuov nyei leiz daaih. Viv naaiv se biopv jienv naaic mv baac zungv haiz bungx duqv heuv. Lungh muonz daaih bueix mv njormh wuov ziangh muonz, m'zing guenx guenx nzang. Ziangh muonz hnamv taux lungh njang, ziangh hnoi daaih bueix mv njormh. Saauc la'kuqv njormh hnangv daaih bianc bianc deix dauh ong naaic, haeqv zuqc ninh siang haic ni. Saauc nqipv m'zing hnangv daaih buatc jienv dauh jaa-ndaamv-haeng nyei sei aqv. Wuov zoux gau duqv buo hnoi jiex ninh yaac daaih mv bungx duqv heuv nyei, ninh cingx daaih heuc jienv ninh nyei i dauh dorn gan jienv ninh mingh taux huaav naaic witv diuh yaangh gouh maah. Witv yaangh gouh guinh gormx nzengc naaic nzong ndo wuov nyei hauh nqimv gorn naaic. Witv yaangh gouh ndongc haaix nyei ndo ndongc haaix nyei hlang oc. Mienh naaic gaax wuov naaic mbuo yaac oix mingh naaic witv yaangh gouh ndongc naaic nyei hlang laeh nor. Ninh mbuo m'daaih mv maaih waac dau, ninh mbuo gorngv se naaic gamh nziex deix ndo wuov hauv cuotv mbaeqc daaih dungx mingh nyanc ninh mbuo nyei hauv mbaeqc. Ninh mbuo oix zuqc witv yaangh gouh daaih dangh jeiv nor. Mienh daaih mv huon gorngv se guv ngih yietc deix aqv. M'daaih ga'laaic se hnangv naaic hnangv nor. M'daaih mv maaih haaix dauh hiuv yietc deix oc. Bingx ndongc haaix nyei jienh hnangv daaih ninh mbuo ziangh biauv mienh ganh hiuv lorqc. Wuov ndau laangz mienh nor se mv maaih haaix dauh hiuv duqv yietc diqv dien aqv. O, ga'laaic se daaih nor deix jiex duqv nor. M'dauh ong naaic se zoux gau ninh zuqc yaac m'daaih bueix duqv njormh aqv. Mv baac aeqv, lauh mv lauh yaac mbeix nor buatc oc. Mbeix buatc daaih se ndongc haaix hiuang. Haaix zanc daaih kungx nor mbeix buatc m'dauh jaa-ndaamv-haeng naaic, m'daaih zutc ninh hnangv. Lungh muonz saauc bueix jienv mbeix buatc nor, m'daaih jaa-ndaamv-haeng daaih zutc ninh, ninh daaih biaux. Biaux gau se daaih mv longc maengc nyei. Biaux faaux biaux njiec yaac ndongc haaix nyei biaux, biaux mv cuotv mv ndutv. Haeqv gau se kouv haic aqv. Deix nyie daaih se yaac m'daaih ziangh sin cuotv hatc nzengc aqv. Wuov nzunc siangx hiuv duqv orv naaic se mbeix buatc hnangv yaac mv zeiz zien. Mv baac aeqv, se daaih ziangh sin hatc ndorn zuoqv dongz nzengc maah. Naaic se lauh mv lauh ninh yaac njormh duqv nyei, mv baac lauh mv lauh aeqv, yaac zunv daaih aengx ziangh muonz njormh mv duqv. Zoux gau yaac se kungx nor deix mbeix uv gauh gau ninh yaac se ziangh wuov ndau nyei, maaih maengc ziangh nyei, mv zuqc wuatc zuiz lorqc. Mienh yaac mv hiuv duqv, mv zorqv ninh mingh wuatc zuiz, mv zorqv ninh mingh wuonx. Mv baac aeqv, ninh muangx haiz se ziangh jienv wuov ndau. Naaic se ganh mbeix buatc lo haaix, ganh haeqv ganh lo haaix daaih, aengx gauh kouv deix ndau wuov nyei mingh zoux, mingh wuonx loh nor. Muangx haiz se aengx gauh doh naanc jiex mingh wuonx loh. O, gengh se kouv gau mv lamh kaux. Ninh hnamv hnamv haiz mienh gorngv se yangh zuiz naaiv se bingx duqv jienv, mv baac aeqv, yiemh zuiz nor daaih mv haih simv mv cuotv lorqc. Daaih aengx hnangv nor simv zuqc simv mv cuotv. Hnangv nor bingx zuqc yaac daaih mv haih bingx duqv jienv aqv. Weic naaic se m'daaih zanc zuqc yiem jienv ganh nyei heuc nyei, bingx jienv ganh nyei heuc ni. Sorc jangx taux se yaac ganh haiz nzauh, ganh haiz gamh nziex, ganh haeqv ganh aqv. Mv baac ninh hnamv daaih se nzie kouv kouv deix nzie haih jiex duqv nyei nor. O, zoux gau duqv buo hnyangx jiex aqv. Ndau laangz mienh yaac daaih gorngv ninh nyei sieqv naaic mingh zoux mbuangz, cingx daaih bun ninh nyei sieqv naaic mingh orn jienv jaa. Mbetc diuv daaih gan ninh nyei sieqv mbuo hopv jienv, bun ninh sieqv mbuo orn jienv jaa. Maaih diuc duqv orn-lorqc aqv. Mienh yaac mv hiuv duqv ninh nyei sieqv nyei mengh dauh, mienh zuqc yaac mv nqemh, mienh zuqc yaac longc ninh nyei sieqv nyei. dorh ninh nyei sieqv mingh orn jienv jaa. Maaih diuc se haiz duqv diuc hnyouv maah. Ninh sieqv mingh orn jienv jaa, se yaac haiz mv nangc nzauh nyei mv baac aeqv, lauh mv lauh yaac jangx taux dauh jaa-ndaamv-haeng. O, haiz maaih diuc se yaac haiz korv-lienh nyei. Maaih diuc aeqv, yaac haiz gamh nziex. Ninh haiz ninh maaih zuiz bun dauh jaa-ndaamv-haeng nyei ni. Ninh haiz ninh nyei zuiz nyei. Buoz-zaux se guoqv mienh nyei nziaamv nyei, ndongc haaix nyei nzaaux nzaaux mv nzengc aqv. Hnamv mv nzuonx, siou mv nzuonx ninh nyei zuiz aqc duqv hnamv haic nyei. Lauh mv lauh ndau laangz mienh yaac naaic gaax, wuov naaic dauh jaa-ndaamv-haeng duqv lauh haic mv buatc daaih aqv nor. Gauh ninh daaih liemh zeih se heuc mbaa mbaapv zienc nyei hnamv mv nzuonx korv-lienh gau. Mv baac aeqv, gamh nziex mienh hiuv duqv zungv daaih zoux hnangv mv maaih haaix nyungc nor. Dau mienh ndongc haaix nyei longx hnangv. O, naaic mv bei duqv aeqv, mv bei duqv naaic ninh longc auv nyei fai se duqv lauh haic mv buatc daaih aqv lorqc, zungv yaac mv haiz maaih jiex fienx nor. Lauh mv lauh ndau laangz mienh yaac naaic, lauh mv lauh yaac naaic nyei. Mienh naaic yietc siangx naaic ninh nyei heuc yaac mv benx yiem yietc siangx aqv. Mv baac daaih lorz naaiv lorz wuov daaih gorngv nduov mienh. Ndau laangz mienh se gengh mv hiuv yietc deix oc. Ninh mbuo daaih ndongc haaix nyei sienx ga'laaic se dauh jaa-ndaamv-haeng naaic ninh longc auv nyei ninh cingx mv daaih fai se nor. Laaic se jiex duqv aqv nor maah, mv hiuv duqv aeqv, zoux gau duqv 6 hnyangx aqv lorqc. M'dauh dorn-da'naaiv naaic se yaac daaih hnoi-hnoi nor deix mingh ndouv zinh. O, mv maaih gorngv se huotv heuc duqv 6 hnyangx zunv daaih hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix mingh nziaauc hopv diuv. Hopv diuv nquin yaac aengx ziangh muonz ndouv zinh. Ndouv gau zinh nyaanh naaiv yaac m'daaih nzengc aqv, jaa-dingh yaac m'daaih maaic qui aqv. Biauv haaix nyungc zungv yaac maaic nzoih, maaic wuov maaic juang nzengc aqv. Dauh ong gengh hnamv hnamv haiz maengc kouv haic nyei. Dorh duqv gu'nguaaz hlo daaih ga'laaic se ninh mbuo haih muangx gorngv, haih zoux nyanc zoux hopv, haih jouh duqv zuqc ninh mbuo. Mv hiuv duqv aeqv, yaac mv haih zoux mienh dauh dorn-da'naaiv naaic. Yaac m'daaih nor deix gauh ninh nzauh gau. Zoux gau haaix nyungc zungv yaac maaic juang maaic zienx nyei, biauv zong naaic mv maaih haaix naaiv zorqv mingh maaic aqv. M'dauh dorn-da'naaiv naaic ninh cingx daaih mingh taux huaav m'nzong ndau wuov hauh nqimv naaic guaix m'daaih hauh nqimv dorh mingh maaic. Maaic daaih mingh ndouv zinh hoc maah. M'dauh ong aeqv, hiuv duqv m'dauh dorn-da'naaiv naaic mingh guaix m'daaih hauh nqimv. Gauh zuqc m'dauh ong jangx zuqc ninh nyei zuiz cuotv daaih. Ninh gamh nziex aav dangh dauh dorn-da'naaiv naaic mingh deix dorngx camv nor, mienh hiuv duqv ndaangc wuov ninh dorh m'dauh jaa-ndaamv-haeng nyei sei mingh biopv naaic. Ninh hnamv hnamv ninh haiz gamh nziex nyei. Ninh cingx daaih hiemx ninh dorn oc. Hiemx hiemx mv baac ninh dorn yaac aengx nza'baengx mbiaangc nyei. Mv gamh nziex ninh diex hoc maah, aengx guinh nzuonx daaih dau waac ninh diex hnangv. Ninh diex cingx daaih qiex jiez nyei, guinh nzuonx ndau ga'hlen naaic zorqv naaic siau-nzueih daaih, mborqv i siau-nzueih ninh dorn-faix. Ninh dorn-da'naaiv dauh naaic yietc sin haiz mbiaanc nyei oc, mun nyei. Mv baac ninh zuqc yaac mv gamh gorngv haaix naaiv lorqc. Hnoi naaic ninh yaac aengx mingh hopv diuv aqv. Mingh jauv doic hopv gau diuv se diuv nquin daaih, yietc nangh mv daic, yietc ngongh mv maaz nyei hnangv. Gorngv waac daaih hnangv butv louh nor, mv hiuv duqv mv jangx fingx nyei. O, ninh gan jienv jauv nzuonx daaih kungx kengx ndorpc-ndorpc lorqc lorqc nyei. Gan jienv jauv nzuonx yaac haiz ninh nyei gorx mborqv zuqc ninh nyei gu'kuotv wuov mun nyei mbiaatc nyei. Yaac sic gan jienv jauv nzuonx yaac sic hiemx jienv ninh nyei gorx nzuonx. Ninh hiemx ga'se aa gorx doqc aa gorx cunv, mborqv yie ndongc haaix nyei mun, Maaih banh zeic mv haih mborqv yie daic mingh hnangv wuov dauh janx-ndaamv-haeng wuov nor. Hnangv meih mborqv dauh janx-ndaamv-haeng daic nor, dorh mingh biopv jienv huaav hauh gorn nor. M'daaih mv dingh mv hitv nyei dorh deix waac naaic gorngv faaux gorngv njiec nyei gorngv jienv gan jauv nzuonx aqv loh. O, gorngv gau taux ndau gaengh ko lau naaic aqv, ninh diex daaih haiz ninh dorn gorngv deix waac naaic, yaac gorngv duqv nor deix mbui aac, daaih haeqv ninh diex daaih oix daic aqv, mbuo naaic nyuoz. Tiux mingh buang ninh dorn nza'baengx yietc buang mv hingh. Ndau laangz mienh naaic se haiz ninh dorn gorngv duqv camv gorngv duqv mbui haic. Daaih daaih naaic muangx, o, ndui ndui nyei, baeng jienv doic duqv douh wuov, gan jienv doic daaih naaic muangx maah. Ninh diex gorngv se heuc ninh dorn mv dungx gorngv mv baac aeqv, mienh daaih souv jienv ndau jauv-hlen naaic daaih muangx gaux nzengc aqv. O, gengh mv haih fungc zoux loh nzunc naaiv. Yiem naaic haiz liuz aeqv, ndau laangz mienh cingx daaih mingh gorngv mbuox laangz ziouv. Laangz ziouv naaic yaac daaih jauv m'dauh ong naaic maaih win-jaa nyei lorqc, jauv mv horqc doic. M'dauh laangz ziouv naaic haiz ndau laangz mienh gorngv mbuox ninh hnangv naaic, ninh yaac se, Uv, dauh ong aeqv, hnangv naaic nor se ninh yaac m'daaih mv gan dauh ong bingx loh. Ninh cingx daaih oix zuqc mingh mbuox wuov haav nquenc zaangc nyei domh jien, heuc m'dauh ong mbuo i dorn-diex naaic mingh sienh zuiz mingh naaic zuiz maah. Ninh mingh mbuox taux naaic domh jien aeqv, domh jien yaac heuc m'deix i dorn-diex mingh naaic aqv. Mingh taux naaic ninh mbuo nyei nquenc zaangc nyei dorngx naaic, heuc m'deix i dorn-diex gueic jienv naaic naaic. Ndongc haaix naaic naaic m'deix i dorn-diex mv laengz oc. Naaic longx zungv mv laengz, naaic ciouv zungv mv laengz. Naaic gau naaic m'dauh domh jien ninh yaac hnangv daaih se ninh mv oix mborqv. Ninh zorqv ndiangx-gorngx daaih mborqv nor, aav dangh deix mienh laengz nor, buangh zuqc yaac mv zeiz, ninh mbuo zuqc huon laengz mun daaih nyuoqc. Mv duqv aeqv, ninh cingx daaih zorqv m'deix i dorn-diex mingh wuonx jienv ndau loh. Ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh wuov ndiev Janx-Ndaamv-Haeng wuov norm deic-bung wuov mingh zaah naaic. O, lorz buatc daaih Janx-Ndaamv-Haeng nyei biauv zong jaa-dingh daaih, ninh mbuo cingx daaih naaic. Ninh mbuo yaac m'daaih gorngv daaih doix nyei lorqc, gengh se m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng naaic mingh duqv biaav hiaangx yaac mv buatc nzuonx. Naaic se dauh Janx-Ndaamv-Haeng yaac maaih dauh youz nor, cingx daaih gan jienv deix hungh baeng naaic daaih naaic buangh dauh domh jien naaic, gorngv mbuox dauh domh jien, m'daaih Janx-Ndaamv-Haeng nyei youz naaic se m'daaih gueic gueic baaix baaix nyei tov loh. Tov domh jien naaic gaanv tengx ninh mbuo zaah naaic taux buatc, ndau wuov nyei dimv taux buatc, dimv taux cing, dimv taux mengh hnangv. Ninh nyei gorx mingh gau se gengh se duqv biaa hiaangx aqv, mv buatc nzuonx. Mv hiuv duqv naaic se dongh biauv mienh hoic maengc mi'aqv nor, mv nyungc gengh haiz korv-lienh haic nor. Yietc bitc gueic baaix, yietc bitc gorngv, yietc bitc nyiemv. M'dauh domh jien cingx daaih aengx heuc m'deix i dorn-diex cuotv daaih doix waac. Ndongc haaix gorngv deix i dorn-diex naaiv m'daaih maiv laengz. Hnangv haaix nor gorngv la'buo yaac m'daaih mv laengz. O, zoux gau aeqv, m'dauh domh jien ninh cingx daaih hnamv gau. O, nyei se ninh daaih norm faanx faatv daaih, zorqv m'dauh dorn deix naaiv naaic mingh wuonx ganh qongx loh. Zorqv m'dauh ong jauv ninh nyei sieqv, jauv jienv ninh nyei dorn-hlo yaac buo dauh wuonx yietc qongx loh. Mv nzunc siangx naaiv dauh domh jien naaic ninh bun ninh nyei hungh baeng zorqv m'dauh dorn-hlo naaic daaih ndoh da'gaang ndiu jienv naaic oc. Zorqv buoz yaac taux naaic ndau nyei, caa jienv wuov ga'ndiev ndau aeqv, zorqv ninh nyei i jieqv zaux ndiu faaux gu'nguaaic mingh. Domh da'gaang zuang naaic hnangv maah. Aeqv, maaih m'dauh ong jauv ninh nyei sieqv nor, yaac m'daaih mv zuqc ndoh, daaih zueiz jienv ndau ndongc haaix yiem longx hnangv. M'dauh domh jien ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng bingx jienv naaic loh ga'hlen naaic muangx. Muangx ov, muangx gau se haiz m'dauh dorn-hlo naaic zorqv da'gaang ndoh ndiux jienv naaic ninh ngaih mv duqv ninh kouv haic. Ninh cingx daaih gorngv ninh yaac mv dorngc haaix nyungc zuiz, laaix ninh gorx laaix ninh muoc mbuo, ninh cingx daaih zuqc mingh ndiux jienv naaic ndongc naaic nyei kouv. Zuiz yaac mv zeiz ninh dorngc lorqc, ninh gorx jauv ninh muoc dorngc hnangv. Zoux haaix nyungc aqv yaac mv baanc ninh gorx jauv, ninh gorx jauv ninh nyei muoc naaic yaac mv ndiux ninh gorx jauv ninh nyei muoc. Yaac aengx zorqv ninh mingh ndiux hnangv, ninh gengh haiz huaa mv zuqc. Ninh gengh haiz mbuoqc mv duqv kouv haic nyei nor. M'daaih yiem naaic gorngv nyei naaic guaix ninh nyei gorx guaix ninh nyei muoc aqv. Ninh gorx jauv ninh nyei muoc cingx daaih gorngv, Ov, heuc ninh gorx aeqv, m'dauh dorn-hlo naaic se oix zuqc da'maanc ngaih jienv hnangv. Da'maanc ngaih taux duqv jiex norm ziangh hoc mingh nor nyei, ninh nyei gorx yaac nduqv zuiz yaac mv zuqc mingh naaic wuotc zuiz aqv. Ninh nyei muoc yaac mv zuqc waaic mengh dauh aqv nor. Mv baac aeqv, ninh se yaac m'daaih hnamv oix hnangv naaic nyei lorqc. Yaac ngaih mv duqv ndiux gau gengh se kouv haic ni. Buoz jauv i jieqv buoz nor caa jienv ga'ndiev ndau, m'nqorngv daaih yiem hungx njiec ga'ndiev ndau hnangv. I jieqv zaux ndiux jienv faaux gu'nguaaic mingh nyei ndongc haaix nyei mun ndongc haaix nyei mbiaatc. Yiem yaac mv benx yiem, zueiz yaac mv benx zueiz, bueix yaac mv benx bueix. Hnangv haaix nor yaac m'daaih ngaih mv duqv. Kouv haic mv maaih, ninh m'daaih mv dingh mv hitv nyei guaix ninh diex guaix ninh muoc hnangv. Ov, zoux gau ninh diex cingx daaih buatc ninh nyei dorn ngaih kouv haic, ninh diex cingx daaih gorngv cuotv daaih, Gauh aac, gengh se korv-lienh meih haic nyei. Ov, meih oix zuqc guangc zuiz bun aa gorx aqv. Naaiv nor se zuiz nor m'daaih aa gorx ganh zoux dorngc nyei aqv. Janx-ndaamv-haeng se yaac m'daaih aa gorx ganh mborqv daic hnangv. Mv baac aeqv, setv muoz yaac gauh zuqc mbuo gan jienv aa gorx zuqc ngaih kouv. Gorx gengh se korv-lienh mbuo haic nyei. Tov zuiz mbuo aqv nor. Yo, dauh ong ninh saauc kuaai cuotv. Janx-ndaamv-haeng se ninh ganh mborqv daic hnangv nor, ninh kuaai cuotv hnangv naaic. Ndau hungh baeng se daaih pi-pungx piou nyei tiux cuotv daaih. Baeng zaqc mingh nyau jienv m'dauh ong gorngv se, Mv nzunc siangx nyei se meih laengz zuiz mv laengz? Meih ganh kuaai cuotv daaih, yie mbuo duqv haiz nzengc aqv nor. Ov, dauh ong aeqv, ninh se daaih bingx jienv maah. Mv nzunc se deix hungh baeng naaic daaih dorh jienv m'dauh ong mingh taux mingh buangh naaic domh jien. Gorngv nzengc mbuox domh jien gorngv m'dauh ong naaiv ninh ganh kuaai cuotv hnangv naaic nor. Yiem naaic daaih m'dauh ong ninh yaac mv gamh bingx oc loh. Ninh ganh laengz zuiz, ninh gorngv se laaix m'dauh janx-ndaamv-haeng lorqc, gengh se zorqv ninh nyei sieqv mingh zoux hnangv naaic. Liemh zeih aeqv, ninh imv mv duqv ninh qiex jiez haic, cingx daaih gauh cuotv dorngc sic ndongc naaic nyei hnangv nor. Ninh mborqv zuqc m'dauh janx-ndaamv-haeng daic mingh se ninh zuqc yaac hnamv mv nzuonx lorqc. Mv baac aeqv, naaiv gamh nziex zuqc mingh wuotc zuiz kouv, ninh cingx daaih zuqc bingx nor deix jienv hnangv nor. Ov, naaiv hitv naaiv se dauh domh jien zuqc zorqv m'dauh ong naaiv dorh mingh wuonx jienv wuotc zuiz ni. Dauh ong naaic ninh mborqv mienh daic se m'daaih zuqc yietc seix mienh wuonx yiem naaic loh mv bungx cuotv aqv loh. Maaih m'dauh ong nyei i dauh dorn jauv m'dauh sieqv aac. Naaic se yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo mborqv mienh daic lorqc, mv baac aeqv, ninh mbuo tengx jienv m'dauh ong bingx zuiz. Gan m'dauh ong bingx m'dauh ong nyei zuiz naaic, la'buo yaac m'daaih dorngc leiz ndo nyei. La'buo zuqc yaac m'daaih zuqc naaic m'dauh domh jien zorqv mingh wuotc zuiz oc, dorh mingh wuonx loh. Yietc dauh m'daaih zuqc wuonx i buo hnyangx cingx daaih zuqc duqv bungx cuotv naaiv ni. M'dauh ong naaic se la'buo zorqv mingh wuonx jienv loh. Ninh yaac m'daaih ziangh hnoi hnamv loh. Hnamv daaih se ziangh mienh naaiv se mienh gorngv ziangx waac. Mbuo yiem seix zaangc se m'daaih zuqc longc zingx nyei, mv dungx huon zoux pien, mv dungx huon zoux dorngc. Zoux dorngc nor mbuo bingx duqv jienv mbuo ndau wuov nyei hiaangx bung mienh, bingx duqv jienv naaiv ziouh dingh leiz mv baac aeqv, bingx mv jienv ga'ganh. Mv baac taux setv mueiz naaic se liemh ziouh dingh leiz zungv yaac m'daaih mv haih bingx duqv jienv. Hnamv hnamv haiz mienh gorngv duqv joux se gorngv, yinh yienh buh janx, tien yienh janx nor. Naaic gorngv se mbuo mienh nyei m'zing mv buatc mv baac aeqv, maaih lungh zaangc m'zing buatc nyei. Ndongc haaix yaac bingx mv jienv setv mueiz aeqv, ganh yaac m'daaih haih koi cuotv daaih hnangv nor. Ninh hnangv hnangv naaiv se ziangh mienh naaiv, da'yietv se dongh norm ga'qiex. Norm ga'qiex naaiv mbuo oix zuqc ipv longx nyei, mbuo oix zuqc zoux duqv ziouh. Mbuo mv zeiz gorngv se haiz qiex jiez mbuo yaac m'daaih gan jienv wuov zoux nor. Hnangv naaic ninh se yaac m'daaih waaic leiz aqv, m'daaih haih maaih dorngc leiz aqv. Mbuo aengx qiex jiez mv baac mbuo da'maanc ipv longx nyei. Mbuo buangh zuqc orqv nyei sic naaic aqv nor se mbuo yaac mv dungx aengx zoux orqv nyei mingh. Mbuo buangh zuqc orqv nyei aqv nor naaic se mbuo oix zuqc dorh suonc nyei daaih nduov puix hnangv, longc suonc nyei puix hnangv cingx daaih maaih longx faaux mingh, cingx daaih zorc duqv longx mingh, cingx daaih maaih njien-youh baengh orn hnangv nor. Mbuo buangh zuqc orqv mbuo aengx dorh orqv mingh puix naaic m'daaih waaic leiz aqv, m'daaih haih dorngc sic aqv nor. Gorngv nzengc mv diuh gouv taux naaiv setv mueiz, mbuo mienh muoz zatv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv oc. Mbuo share deix nor bun mbuo nyei mienh muoz tengx jienv muangx deix. Haaix norm dorngx mbuo muangx duqv zuqc nor mbuo muangx oc. Haaix norm dorngx mbuo muangx mv zuqc nor mbuo lomh nzoih hnyouv ndaauv nzie wuoih jiex. Mbuo yaac mv dungx gorngv doqc mv dungx gorngv cunh oc. Naaiv se gorngv taux loz-hnoi gouv mbuo gorngv daaih muangx haaix nziaauc hnangv. Zien jaav mbuo yaac mv hiuv duqv nyei. Haiz mienh gorngv daaih, mbuo yaac aengx zuotc jienv gorngv daaih an jienv naaiv bun mienh muoz jauv jienv muangx haaix nziaauc. Mbuo muangx jaiv hnyouv haaix nziaauc hnangv lorqc. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Mbuo mienh muoz dauh dauh yaac m'daaih yiem longx baengh orn nyei.